بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьаж дуьйцуш дара вай. И тахана дуьххьара хьаж деш йолу Ӏамалшах, цхьа яккхий Ӏамалшах Ӏамал йолур ю вай тахана. Вай хӀинццалц Мекка йийцар, ихьрам дийцар, микъаташ йийцар. То есть иза уьш меллаша цхьа хьаьжжи Ӏамал юкъа йоьдуш яц, хьаьжжи Ӏамалшаха, и гур яккхий Ӏамалшаха, иза тӀаваф ду, саӀй ду, тӀаккха, то есть Ӏумратан Ӏамалш ю-кх уьш. Хьаьжжан Ӏамалша Ӏарафат ю, и Минахьа йогӀуш, догӀуш долу денош ду. ТӀаккха вай дуьххьара тахана, вай хӀинццалца, вай иштта догӀуш хьадогӀуш ду-кх вай, масалан, Мекке догӀуш хьакхочуш ду вай. И вай элар микъатехь дан дезаш дерг дийцар вай, духарца йолуш йолу бехказлонаш йийцар вай. Цул тӀаьхьа микъатера цо дӀадиркина «لبيك اللهم عمرة» аьлла, я «حجا» аьлла, иза дӀаволаллачул тӀаьхьа цо «لبيك» олуша хьавогӀу элар вай иза Мекке кхаччалц. Цул тӀаьхьа Мекке кхаьчча шена и КаӀбат бӀаьрга ма гиннехь, иза меттехь «لبيك» сацадо цо. «لبيك» саца а дой, эцу меттехьа цунна и дуьххьара Ӏумрат, масалан, иза Ӏумратехь хӀинца валехьа, цунна дуьххьара Ӏамал дӀайолалла, иза тӀаваф ду. ТӀавафа, иза КаӀбатана Дала дина, шен цунний бен тӀаваф дан мегаш дац кху дуьнен тӀехь. ТӀаккха КаӀбатана маьждиган хьурмата иза тӀаваф ду. То есть кхечу маьждигашкахь суннат, ши ракаӀат суннат ламаз ма-дарри, хьо хӀораза КаӀбат чу вахча тӀаваф дан дезаш ву хьо. Иза суннат ду иза. ТӀаваф дахьа аьтту балехь бацахь ши ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха цунаха иза как бы Ӏумрат составной часть ю иза, и хӀораза хьо маьждиг чу воьдучу хенахь суннат ду иза. Тахана Ӏумра, тӀавафан юкъера, иштта тӀавафах лаьцна, те дуьххьара хьадис хьаоьцур ду вай, кхо-диъ хьадис ду, окху чухьа, окху Ӏумдатул Ахькам чухьа, тӀавафах лаьцна. Ӏумаро дийцина, радияллаху анху, хьадис ду, или Ӏумаригара хьадис ду, أنه جاء إلى الحجر الأسود وقبله. И цхьана дийнахь Ӏумар ибн Хаттаб Хьаджарил Асвад тӀе а веана, оцу Ӏаьржа тӀулгана тӀе а веана, оцу КаӀби чохь балаш болла, то есть КаӀби углехь балаш болла, وقبله, оба яьккхира бо Ӏумар цунна. Оба яьккхира бо. وقال: إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع, элира бо цо. Ӏумарса иза ша оба яьккхинчул тӀаьхьа нахана билгал деш, ша и оба хӀунда яьккхина. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха олу, и Ӏумарса иза дар бахьана хӀун ду, иза цу хенахьа, уже Ӏумар волчу хенахьа, дукха нах дин чу баьхкина хилла. ТӀаккха Ӏилма а ца хилла, неучаш дукха хилла, и цара цунах цхьа табаррук лацар кхераш, я иза цхьа ширкаш юкъе дахар кхераш, Ӏумарса сразу и ширк неӀ дӀакъовлуша, и бидӀат неӀ дӀакъовлуша, إني لأعلم أنك حجر, элира бо. Суна хаьа хьо тӀулг буй аьлла. Суна хаьа хьо тӀулг буй, ахь цхьа а беш пайда а боций, цхьа а деш зе доций, элира бо Ӏумарса цуьнга. ولولا أني رأيت النبي يقبلك ما قبلتك, аьлла. И шена Делан элча хьоьга оба йоккхуш гина дацахьара, ас хьуна оба йоккхур ма яцара хьуна. Иза билгал дина Ӏумарса, и ширкан неӀ дӀакъовлуша, и Ӏумар вайн ма хаарий, Ӏумара Делан элчанна халифа ву, тӀаккха и Делан элчано, алейхиссалату вассалам, ма аллара: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي, аьлла-кх цо. Шен суннатах дӀатасадела, шен тӀаьхьа богӀуш болу халифашна суннатах дӀатасадела ша. Цигахь вуьйцург виъ халифа ву олу Ӏеламнаха. И цунаха вайна дуккха суннаташ дитина, Ӏумарс дитина, Ӏусманс дитина, Абу Бакарс дитина, тӀаккха Делан элчанера деана доцуш долу суннаташах. ТӀаккха и хӀокху хьадискахьа вайна гуш дерг хӀун ду, и дуьххьара и Хьаджарул Асвадан оба йоккхуш хилар ду, то есть оба яккхар суннат хилар. Цунна яккхалуш иза елехь, меттиг, то есть аьтту балехь, нах дукха боцуш, столпотворение йоцуш, нахана еш новкъарло йоцуш, зудариш, боьрша нах вовшах толпиться деш доцуш, иштта хьал делахь, иштта меттехь оба яккхар суннат ду. Ткъа и оба яккхалуш яцахь, вайн ма хаарий, цуьнга, иштта цунна тӀе куьг хьаждина, салам ло цуьнга. ТӀаккха иза истилам олу цунах. То есть хьо цунна тӀе кхачалуш вацахь. ТӀаккха и йоккха хьадисо гойту, оцунна оба яккхара цхьана пайданний, я зенний, я беркатанний доций, иза Ӏибадат хилар. Гойту цо, хӀунда аьлча Делан элчано дина Ӏибадата, Делан элчано динарг вайна Ӏибадат ду. ТӀаккха вайгара вай хӀуъа леладан йиш йолуш дац, вай Ӏибадаташ далил доцуш дан йиш йолуш дац. Я Къуръан чуьра далил хила деза, я суннатера далил хила деза, чтобы цхьа определённый Ӏибадат юкъадаккха. ТӀаккха Ӏибадаташ вайна ма-хаъара мел дерш хьарам ду аслунгахьа, Дала, Делан Элчано хьанал динарг доцург. ТӀаккха иза, и Ӏибадат тӀехьа, иза цундела, масала, ахь керла цхьа хӀума юкъадехкича, цунах бидӀат олу, именно Ӏибадат тӀехь иза дича. Амма дуьненан хьокъехь дича ца ала цунах иштта. Дуьненан хьокъехь дерг иштта дац. Дуьненан хьокъехь дерг аслунгахь мел дерг хьанал ду, Дала хьарам динарг доцург. Амма Ӏибадат тӀехь ша мел дерг хьарам ду, Дала де аьлларг доцург, я цо Дала хьанал динарг доцург. Цундела Ӏибадат правилаш иштта ю. ТӀаккха цундела вайна, вайн луъучу агӀора, я суна хазахетар, я суна иштта дика хир ду, или да, иштта Аллахьна дукхах дезар ду аьлла, хьайгара хӀуманаш леладан йиш йолуш дац вай, Ӏумар ибн Хаттабо гӀоттийна йолу правила ларъе езаш ду вай. Делан Элчано гина дацахь, иза Делан Элчано деш дацахь, я Дала амар дина дацахь, вай Ӏибадаташ деш дац. Сов девлла вайгара. Цул тӀаьхьа и миска, и Ӏилма доцуш болчу нахана и Ӏилма билгалдар гойту оцу хьадисо Ӏумар ибн Хаттабо шен Ӏамалца, я тӀаккха уьш цхьана хӀуманна тӀебуьгур бу аьлла хеташ валахь Ӏилма сагана, иза Ӏумар ибн Хаттабас ма-дарра иштта билгалдан деза аьлла, оцу хьадисо гойту вай. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа Ӏамал еш елехьа, иза мел йолу умматан хилар гойту оцу хьадисо, Делан Элчано яра шена ду аьлла билгал ца динехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано шена ду аьлла билгал дича, я Дала яра хьуна ду, хьуна кхин цхьанна дац хьуна аьлла, тӀаккха билгал дича, тӀаккха цунна бен ца хуьлу иза. Амма иза Делан Элчано объеккхана, иза Делан Элчан лично хилла ала далил деза. А далил дацахьа, иза вайна Ӏибадат ду иза. Цундела иза кху тӀера правило ло цу хьокъехьа а, Делан Элчано дина дерг, мел дерг дин ду, цунна иза билггала хьуна ду хьуна аьлла деана цхьа далил дацахь. Масалан, зударий баркалла бар, вай умматана Дала билггал дина, йиъ зуда яле мега аьлла. Амма Делан Элчанна ограничение ца хилла, масалан, вай санна. И цунаха иза далил хила деза иштта хӀуманна, иштта Ӏибадатан или иштта муьлххачу хӀуманна, Дала хьарам дина долчу хӀуманна. ТӀаккха ТӀаккха ша и тӀаваф дечу хенахьа, то есть оцу тӀулган и об маца йоккхуш ю, оцу тӀулган хьо тӀехь волчу хенахь йоккхуш ю. Йеменский угол ю, цул тӀаьхьа чёрный камень болуш угол ю, и цул тӀаьхьа дехьа шиъ цигахь хӀума а дац. И йеменский угол и оцу чёрный, и Ӏаьржа Хьаджарул Асвадан тӀе йолуш йолу угол, оцу юккъехьа единственный цхьа зикр ду деана. И «Раббана атина фид дунья хьасанатан ва фил ахирати хьасанатан ва къина Ӏазабан нар» бохуш йолу. И дуьа ду деана, цу юкъахьа цо иза оцу расстояние юкъа, то есть последний угол юкъе, цо иза доьшуш хилла аьлла. Амма кхидӀа тӀавафехь деана цхьа а зикр дац бух болуш. Я окху меттехь яра олуш хилла, я цуьнан цхьа ала деза, я цхьа деша деза аьлла, цхьа а деана хӀума дац. И тӀаваф, как Делан Элчано кхечу хьадисехь билгал ма-дарра, ламаз ду иза, ламаз ду иза, къамел дан магадар доцург цу юкъахь. То есть тӀавафехь къамел дан мегаш ду. Ламазехь къамел дан мегаш дац. Амма хьукма ламазан санна хьукм ду цуьнан. И ахьа го тосуш оцу юкъахь, ахьа ворхӀ го тосуш, и цхьа оцу расстояние юкъахь бен цхьа определённый дуьӀанаш дац деана. ТӀаккха цигахь муьлхха дуьа деш ду, Къуръан доьшуш ду, муьлхха зикр дан йиш ю, просто зикр дан йиш ю, шо Къуръан дешаш ю, шо дуьа дан йиш ю. Ну, аслунгахь дуьӀан меттиг ю иза. То есть тӀаваф, как бы, цунна коьрта долуш долу Ӏибадат, цу юкъахь долуш долу иза дуьа ду. ТӀаккха иза вай билгал дийр ду, тӀаваф муха дан деза, тӀаккха мел дан деза, и тахана вай хьахдинарг, и Ӏаьржа тӀулган об яккхар дара. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.